Hello tout le monde, bienvenue sur la chaîne de Serpentine Art. Je suis illustratrice en freelance et chaque semaine je te partage des vidéos de mes speed painting en te parlant d'animaux. Cette semaine je fais un exercice où je reproduis les valeurs d'une photo. Les valeurs, je le rappelle, c'est ce qui est en noir et blanc. Et ensuite je fais une colorisation en direct. C'est parti! Alors je ne sais pas toujours à l'avance de quoi je vais vous parler et j'aime bien faire du lien entre mes dessins et ce que je raconte. Alors aujourd'hui je vais vous parler de la grenouille tomate. On est d'accord, j'ai tapé animal et tomate dans la barre de recherche et je suis tombée là-dessus. Comme je connaissais pas, je me suis dit que j'allais en parler. Alors cette grenouille est en fait un crapaud. On est d'accord, c'est comme l'histoire de la chouette qui est en fait un hibou. C'est moi ou on aime bien tout mélanger en France ? Ouais, allez, je vous vois là, ceux qui confondent l'aigle royal et la pigargue à tête blanche, ou ceux qui confondent encore les pingouins et les manchots. Bref, revenons à nos chèvres. Le crapaud rouge de Madagascar est un amphibien toxique, comme le sont la plupart des amphibiens colorés. Vous avez vu comme ça ressemble à une tomate ? Alors attention, cette observation n'est pas valable pour les serpents, c'est pas parce qu'ils sont plus colorés qu'ils sont forcément plus venimeux, on en parlera dans une autre vidéo. Alors sur la photo, je crois qu'ils se gonflent, et quand les crapauds se gonflent comme ça, c'est une attitude défensive. Lorsqu'ils se sentent menacés, ils paraissent plus gros pour dissuader l'attaque. Voilà, on arrive déjà à la fin de ce painting. Mets une tomate en commentaire si tu trouves que ce crapaud est stylé. On se retrouve lundi pour une prochaine vidéo. Ciao!